Prophecy on the beat. El Masca. Directamente desde el punto. El que queda frente a la tienda. Duro. Aquí no choteamos, pistolas encima, siempre las cargamos. En el punto frente a la tienda nos pasamos. Vendiendo gramos. Aquí no choteamos, pistolas encima, siempre las cargamos. En el punto frente a la tienda nos pasamos. Vendiendo gramos. Yo siempre estoy en el punto, haciendo money con mis panas juntos. Si tienen dolor en la espalda, cremita le unto. Aquí resolvimos de una todos los asuntos. Anoche asalté una tienda con mi pana de Junco. José Rivera Santiago, hijo de María, se mudó para los estados por meterle a un policía. Hace una semana se compró un Kia con unos chavos que el cabrón le robó a la tía. Aquí no choteamos, fuck la poli. Ando con Javier, el que vende molly. Él tiene una chilla que se llama Yoli. La mujer con 3 hijos no lo sabe, baby, I'm sorry. Y no lo vas a ver. Andamos con máscaras, no saben que este es Javier. No saben que también se lo está metiendo a Michelle. Y me dijo que piensa que el nene de Miguel es de él. Cabrón, ¿cómo que mi hijo es tuyo, cabrón? Cabrón, tú estás loco, cabrón.